日本の安全保障が大事であるならば、日本国民全体で考えるべきです。基地負担も当然、本来であれば日本全体で等しく負うべきです。たくさん持ってくださいとは言えません。全国と同じように沖縄も減らしてくださいと言ってるだけです。ですから、多くの国民には残念ですが、安保の現実が米軍基地が近くにないがゆえに見えていらっしゃらないか、あるいは米軍基地のこと、安全保障のこと、地位協定のことは全く本質を触れさせないように見えなくしている、不可視化しているか、そういう状況だなということを改めて皆さんにはこの現実をしっかり受け止めていただきたいと思います。この民主主義の本当の姿というものをどうすれば求めることができるのか、アメリカの民主主義と日本の民主主義と沖縄の民主主義、私たちがディグニティ、尊厳を持って大切にしようとしている民主主義の歴史に違いがあるんですか、未来に違いがあるんですか。しかしその正論が通じない国の政府がいますね。ですから私たちは諦めることなくこの正論をずっと話をし続けなければいけないんです。この沖縄における基地問題の本質はそこです。What is genuine democracy? Is there a difference in democracy? The governor of Okinawa Prefecture, Jenny Tamaki, is posing those questions to the world. According to Oxford's dictionary, democracy is defined as follows. A system of government in which all the people of a country can vote to elect their representatives. A country which has this system of government. Fair and equal treatment of everyone in an organization and their right to take part in making decisions. U.S. military bases account for 15 land areas in Okinawa mainland. 31 facilities with 80,609.2 hectares of the total area mentioned above are used exclusively by the U.S. forces. The number of service members, civilian components, and their dependents as of the end of June 2011 totaled 47,300.And service members are 25,843 of them. I'm going to explain the particulars of the FUTEMA base. The area is 480 hectares and having the runway is 2,700 meters, and there is used as an airfield for the Marines. There is the communication facilities.Hangars, club and bars located inside the base. This place accounts for about 25% of Guilin City. We looked into that, why many people in Okinawa feel a strong antipathy to base. And we thought that the one reason is 1995 Okinawa rape incident.An outline of the incident, the 1995 Okinawa rape incident took place on September 4, 1995, when three U.S. servicemen who were serving as Camp Hansen on Okinawa kidnapped and raped a 12-year-old Okinawan girl. What is the reason for a relocation of Futenma Air Base to Henoko? 1.The girl assault case in 1995 is the reason for returning Futenma base. 2. Safety. Airplane is always flying over a residential area with loud noise. Sometimes they cause an accident and they drop some parts of airplane. What is problem with Henoko?Ecological effect of altering the environment for sea animal. Fish can't survive. Environment pollution. Okinawan beautiful sea will be dirty.
influence for fishermen. If the sea is reclaimed, fish that live there are run away for another area, so fishermen can't catch fish. The referendum on the construction of a new base in the coastal Henoko was carried out on February 24th in 2019. 72.1% of voters in Okinawa rejected a relocated Tema Air Base to Henoko within the prefectural referendum, and agree was 19% and neither was 8.7%. The turnout was 52.4%. ポジショナリティっていう問題があって、沖縄の人たちは何で反対するか、私はアメリカ国籍で何で反対するか、立場違いますよね。沖縄に住み着いてからそろそろ20年になりますけれども、でもアメリカの国籍ですから、自分から言うとね、ベトナム戦争の時代から私は戦争反対、アメリカの海外基地反対になりまして、そうすると沖縄に引っ越ししてから基地の拡大、基地の増やす、基地を増やすことを反対する沖縄の人たちと連帯して反対することが当たり前になるわけですよね。アメリカの海外基地全部アメリカに戻ればいいと思うし、だから別の国へ行けば別の運動に関わるでしょう。だから沖縄での反基地平和運動には特徴がありますね、から20年前なんだけれども、あの時から現在まで沖縄の、反基地、そして、普天間基地の辺野古移設、県内移設反対運動を見てるとね、少しずつ変化があったような気がします。沖縄の人たちは戦後からもともと日本と本土の日本と違って戦争を美化するような文化を持ってなくて、平和的な雰囲気、物の考え方、習慣があって、ムチルタカラというスローガンは本気だと思います。沖縄の人たちに意見を聞かないで、日米安保条約は沖縄として認めたことはありません。作った時、結んだ時は沖縄に来てこういう条約を結ぶけれども、どう思いますかと誰も意見聞こうとしないんですよね。東京で結んだわけですよね。この20年間の間に、沖縄は別の民族、内縄口使いましょう、沖縄文化大切にしよう、そして植民地的な扱い方を意識しましょう、タブーにしないで。差別っていう言葉は20年前に誰も使っていなかった、構造的差別であると知事まで、言うようになって、学生に
進めたいことは、一回だけでもいいから辺野古の座り込みに行ってみて、そしてみんなの話、その雰囲気、どんなのと、若者パワーでへえと思うようなことをやってほしいんだね。インターネットを使うとか、とにかく問題勉強して、大学生だったらね、大学生の仕事は勉強することだから、とってもいい勉強になりますよ。政治学の権力の使い方とかね、どうして沖縄になったか、当たり前じゃないから、歴史の流れを少しでも変えるような運動に参加して、そして効果があるように見えてくると、最高の体験ですよ。でよく言われるし、私ももちろんそう思うし、同じ記事、例えば、オスプレイが墜落しましたとか、保育園に何か落下物が落ちましたって言った時に、沖縄の地元紙はしっかりと一面トップで取り扱うけれども、じゃあ全国紙、本当にもうすごい大きな全国紙にほとんど載らないっていうか、載ったとしてもすごいちっちゃいとか、で全国紙っていうのはあくまで全国紙だから、じゃあちっちゃなったらだけど、地方の何かの問題がそこの全面トップに行くのかっていうと、なかなか多分行かないよねって思うと、だからこそ多分琉球新報なり沖縄タイムスなり地元の報道番組があるわけだから、致し方がないかなって思っていて、でメディアっていうとどうしても皆さん、マスメディア、マスっていうのがあるけど、今はやっぱり、ソーシャルメディアっていうものがあるわけだから明らかにその 3.11 以降世の中の流れが私変わったなって、メディアの取り扱い変わったなと思ったのが、人が情報を得るリソースがマスからなんかソーシャルに移行してるのもあるかなって思うから、自分たち自身、学生自身も、ソーシャルメディアの発信力になるんだよっていう意味で言えば、皆さん自身がどんどん逆にないならば作っていけばっていうふうに私は逆に思って、逆手にとってないものを発信していこうっていうのはあります。ぐすよ、初めてウガナビラ。원내피자바이런디초비크토유타사르구토우니게사비라기시문다이노코노카이케츠호호온디루쿠토야이비이시가마제오치난초코노베이군기시노하나시야마아노1945년쇼와20년코노야마토노아메리칸카이에크사마키티우리카라하지마토이비야아시오레카이케츠손디세まあ、アメリカン海、チャーガナシエ、この岸や、モゾチキュランガヤンディロ、こと、いいね、シムラハジン、チムイビシが、まあ、ヤマトの政府の、このウチナンカ、ウチキブさんとか、まあ、いろいろアイビン、エビシが、この、そもそもの話サビラ、基本の話サビラ、この、まあ、ルーチューの国、やったんでる話からまじでご数を分かってきみそうに、この、そもそもこの1849年、明治12年エビシが大和やこのうちなこの、まあ、老中国エビシが老中の国大和の、軍隊がちゃに、これいいね、牛これ沖縄県立地区エビタンな、熊から歓迎選んで米軍基地のことや解決ないビラ、まず一番分かってグスよ、一番分かってフィランガヤンチワガオムイビーシェ、この、1849年明治12年にチャーシー沖縄県にいるこの生日本のワニケラシー植民地やイビーシ、この植民地の作らったがんです、これマジ分からんで、生米軍やこの何パーセント、日本の何パーセント案とか縮小とか移設とか、これな小手先の話やビルバ、そもそも元字分からんで、1849年明治12年どうなったか
これ分かれからこれは米軍基地の話の前にこれまずはこの老中の国やったこと老中の国にしてどうなこのこの試験にして細かいでこれ国際法案会歓迎点国際法から歓迎点困ったや試験のあることやいびしが終わった日本人一おまわさっていいね沖縄県にし日本国の T1 の県47都道府県地おまわさっとおびるわそもそもこの歴史関係でも10年明治12年1849年こま領地を生んでる国 T1 の独立国がていくとこれにか戻っちあんしからワッターや米軍基地イランドとかあとまた日本アランドとかこの文字まで考えていかんで米軍基地の移設とか辺野古とかの話やこの何だっけこのイダファの話この元 DC やワッターが主権のアンクマワッターがウンパ D ねこれ米軍の撤退さんでならん日本政府の撤退さんでならん出ること俺わからんで一までにこれ解決するのはエビランド、まあ、そもそも1879人琉球処分という言葉使うとおびしがこれな歓迎らの話処分という言葉よりはねえらの話今見えこの琉球大学の歴史学の教授が富山さんで面接びしこの字が併合という言葉な誓い始めたおび論文打て、まあ、琉球併合の支援これに、まあ、処分やかましやびしがワンディケルシネフスクエビ併合アイビランナーヒンいいね侵略エビ約と明治上に日本が琉球国を侵略さんディルクル歴史これ分かれから米軍基地の問題にしてあワッターがこれ主張さんでならんさや日本政府とかアメリカのこの、歓迎方とかあまの意思にして関係ねらんワッターが定めいること出ること若いの8日思いびいくとご数歓迎的見せえびにおっさえび Conclusion We especially students should more learn about the Okinawa-based issue We should think more carefully about history of Okinawa We should seriously consider what genuine democracy isWe can spread the serious issue through online.